Hujan disertai angin kencang menerjang kawasan Desa Canggu, Kecamatan Jetis, Kabupaten Mojokerto, Kamis sore. Akibat kejadian tersebut, sejumlah kios milik pedagang di Pasar Canggu, Porak-Poranda diterjang angin kencang. Sejumlah kios yang rusak akibat diterjang angin kencang ini berada di Pasar Canggu, Kecamatan Jetis, Kabupaten Mojokerto. Seluruh asbes atap 5 kios ini hancur usai disapu angin kencang. Sejumlah pemilik kios yang berada di Pasar Canggu langsung berusaha menutup atap dengan asbes dengan membeli dadakan. Rata-rata pemilik kios mengalami kerugian mencapai 5 juta rupiah karena selain melakukan perbaikan atap, dagangan sembako di kios-kios ini rusak dan basah terkena air hujan. Hujan terus mau terang udah ada angin puting beliung kan. Berapa lama Pak itu Sekitar anginnya? 5 menit. Saat itu kondisi hujannya deras atau gimana? Deras. Ada yang kerusakannya apa itu? Ya atap semuanya terbangan. Terbangan itu bocor. Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Mojokerto hingga saat ini masih melakukan pendataan kerusakan bangunan akibat hujan deras disertai angin kencang yang menerjang. Dari Kabupaten Mojokerto, Solahuddin iNews melaporkan.